Kardom. Itum Arleng atum kachingthur nangpo bon. Channel nangta kachingthur lo bon. Lasi itum Arleng atum chingthur nangji pute ili akhei aphanta chelang chot nangji. Ilitum ajat ahin anatthu sitame paphrang, laso aphan ilitum bor-i dun nang. Bor-i le putangte ilitum aphrang anatthu chingthur thekthe. Lapen ke ilitum sitame council asor atum sitame, ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke itum Sixth Schedule abang kedo. Kaprek kaprek adim akhei along abang te ave. Lasi ilitum inglong aso ahin jan cheraikom nangji, lasi inglong aso ahin jan cheraikom nangji aphan ke ili methang atum, methang akhei atum si cheraikom nangpo. Lasi cheraikomji pulotangte, ilitum Arleng athe atum, theng chochot atum chelang nangpo, lapen ke adim aklong haihui sitame ilitum aphan isik pi nangpo. Jongsi lapu pe le putangte ilitum abang ke kepaphrang kali, paphi bompo. Lasi paphrang aphan abang ke ili methang akhei aphan chelang nangji. Chelanglelo tangte mo aphi kesung kesusa abang ke vang bompo. Nangphan sitame ilitum Arleng atum ke paphrang dun thekthe, kesung keboi angbong si dobomlang. Lasi kepaphrangji aphan abang ke ili mena chobor-idet kali, ke theng chochot lapen ke, kopuson lo tangte det chari atum sitame elang nangji. La anchot sitame kali, methang adet akhei tin arong tin lapen ke adim tin aphan sitame lang nangji. Lapu pe le putangte ilitum kepaphrangji ahin anatthu abang ke paphi thurongpo. Lasi neli ahin pen sitame chiningrilo. Abang ke ilitum sitame Sixth Schedule aron kedo atum an ke labangso ateng sitame ilitum council atum sitame klempon dampon nangji. Lapen ke kingsang aso atum aphan kanghon lapen ani kepathe abang ke ilitum ington nangpo. Voreng avorsai haihui lapu sitame, ilitum akhei aphan sitame chelangpon nangpo. Tangka aphan chot, lapen ke arloso aphan chot abang ke ri chot nangji. Ilitum akhei aphan si itum chelang aphan un an pen bor-i nangpo. Lasi ili neli ahin pen sitame chiningri pado-iklo. Arleng kethe kadokave akhei aphan un sitame chiningri alam kasi nelitum. Pen ke arleng kethe pusitame ili mena arleng aphan si chepipon nangji. MLA punon, EM punon, MAC punon sitame ili mena akhei aphan si chepipon nangji. Lasi neli thekri muchot pen arleng kethe atum aphan sitame chiningri pon-iklo. Kingsang aso aphan jongsi pipon putangte penang anak arleng kethe sitame kingsang aso aphan si pipon nangkokpo. Lasi mena arleng aphan le chepi laplo nang pusi neli ahin pen sitame, arleng kethe do-an aphan sitame kachiningri alamthe pale-iklo. Tangte si neli lam pachini pen bikokpo. Kardom.